Nyob zoo, hnub no kuv yuav coj nej mus saib kuv yawg Tswv Txos na, nws laus laus lawm, mob mob nws lub duav thiab laus laus lawm. Ua li hais taub hau qis, xub qwb qis tshaj hauv caug lawm na. Laus kawg kiag li lawm, yog txhob mob mob no kuj tseem ua tau noj thiab. Mus saib yawg na, yawg laus laus nyob tsev zov tsev xwb. Nyob nram lub lwg hlau uas ntau ntau hlau. Ub, tus tsawb no puv tas zog li thiab. Tsawb puv tas zog, ub, tsawb puv ntau twg tas zog na. Nyob lwg hlau, khob hlau, txuas tsu, txuas tseeb kaub cub mov. Yog cov pob lwj hlau, rub pob. Rub pob no. Qhov no yog qhov hlau hlau hlau. Yawg no yawg laus laus lawm. Tseem txuas tseeb kaub, txuas tseeb kaub tsis yog. Nyob zoo yawg. Ub, laus laus li lawm thiab, yawg laus laus lawm thiab. Sawv tsis tau li lawm na. Kuv yawg Tswv na, laus laus lawm. Thaij tuaj rau sawv daws saib, nej nyob tim ub tim no. Nws muaj muaj mob, nws mob mob lub duav, ces nws sawv tsis tau ntseg li lawm. Ces yeej nyob tsev zov tsev xwb. Es koj sawv ib teg mus rau pem lub niag lwj hlau kuv thaij saib. Ces yeej khoov li no xwb na. Yeej khoov yeej sawv li no xwb, yawg laus lawm. Leej twg ho paub tshuaj, ho muaj dej siab li cas no los ho pab los rau yawg na, rab pab los rau kuv, kuv mam muab rau yawg. Kuv tus xov tooj yog 03020074814 na. Ces thaum lub hauv paus pib mob ntawd ne yog ua li cas los mus lawm? Lub paus pib mob ces mus kwv nqaij tu txoj sia duav ces mob heev heev ces mob thaum ntawd los rau nim no ces mus tsis tau qhov twg li ntawd. Thiaj tias tu txoj sia duav yom. Ces mob tus pob txha, ces tsam no ces mob tus pob txha nraub qaum, ces lawv tias pob txha hlav no ces mob tus pob txha nraub qaum ces su ces khoov li lawm xwb. Yawg laus laus thiab ua li hais tsis muaj dab tsi li, ces nyob xwb hauv tsev xwb los ncig nkaum ntoo los tsev xwb, nej mus tsis tau qhov twg li. Ces cov ua li tshuav tus tub ntxawg xwb ces tsis muaj nyab los yug nkawd ob tug laus thiab, mas kuj txom nyem kawg nkaus li na, kam noj kev haus. Laus laus li no los tseem mus khwv, tseem pub qaib pub npua thiab. Mas pog los pog laus laus los tseem mus khwv tib tshav tim nag thiab. Hais rau tub ntxawg tsis tau muaj poj niam thiab xwb, cov hlob ces faib tas tawm tsev tas lawm. Ces niaj hnub nyob ces so ces pheej phov ub phov no li. Laus li los yeej khoov pob li xwb ces yeej ua tsis tau ces ua khoov pob mus mob mob nraub qaum tus txha nraub qaum ces ua tsis tau dab tsi ne. Nyob nriag ob tug pas mas thiaj mus tau kev, tsis nriag ob tug pas ces thiaj mus tsis tau. Yog mus ib txoj kev twg los yeej yog nriag ob tug pas khoov nkaus fwj mus xwb mas thiaj mus tau thiab. Nyob hauv tsev ces lam nyob phov tej no tib si laj laj nyob na. Hais rau cov niam cov txiv, kwv tij neej tsa nyob deb nyob ze tim ub tim no, twg paub tshuaj yam tshuaj twg los ho sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv tus YouTube no thiab. Twb ho muaj dej siab li cas pab los rau tus yawg no los hu raws li kuv tus xov tooj uas kuv piav tas los ntawd rau nej. Ces kuv muab me ntsis dej siab rau yawg tau yuav dej haus rau yawg thiab. Vam hais tias sawv daws tau saib lawm yog leej twg los yeej tsis xav muaj mob li tiam sis cas pem li no lawm. Hais rau sawv daws, laus lawm tsis xav kom muaj mob li na. Laus lawm tsis xav kom muaj mob, laus los ua mus tsis tau qhov twg lawm txhob mob, nyob tau mob tas hnub tas hmo li xwb. Zaum ib ntsis ces ho yuav mus pw, pw los pw ib ntsis ho yuav pw tsis taus ho yuav sawv ntawd xwb. Tas hnub tas hmo li, tas hli tas xyoo li, ua tsis taus noj li. Ntawd mas yog laus thiab ces txhob phom phov thiab. Lam pom tej no. Txawm tias ib kis nyiaj los mus khwv tsis tau li, tsis muaj ib yam khoom twg los pauv tau ib kis nyiaj li, kwv tshuaj noj twb tsis muaj. Tham li ntawd mas yog tag ntawd muaj dab tsi los txhob khwv khwv thiab, muaj mob lawm ces ua tau yam twg los tshuav cov hluas mam li sib pab ua rau. Ces no yog kuv pog na, pog laus laus li no los yeej tseem khwv tas zog li thiab. Tsis muaj nyab los pab ua qav ua num ces laus li no los yeej tseem ua qav ua num ua tshais ua hmo li os. Tsis tau nyab tus tub ntxawg los tseem yog tus tub ntxawg xwb, tsis tau muaj poj muaj sev li. Ces tsuas yawg nkawd ob leeg nrog tus tub ntxawg nyob, tab sis ua noj ua haus ces yeej yog ob tug laus ua niam ua txiv ntau xwb na. Ces laus laus los yeej tseem niaj hnub txua tsu, txua niaj tsu cub mov tsu xyoob, khawb yawg nws ho pom xyoob ntxhw coj los txua li no ces twm zoo zoo ces cub mov los twb twm tsis tau laib zoo thiab, tseem twm ua rau ua dig sab hauv xwb, tshuav sab nraud na. No, kuv pog thiab kuv yawg nkawd laus laus lawm los tseem tu tau tej tug las npua nyob hauv nkuaj, tseem tu tau cov las npua loj loj li no tos tus tub ntxawg na. Laus laus los tseem khwv tas zog, tseem ua tshais ua hmo pub tus las npua no thiab rau cov npua nram no tab sis na. Khwv npaum li no, laus laus los tseem khwv khwv, tsis muaj nyab los pab lub cuab lub yig los pab qav pab num ces yeej khwv npaum li no.